pasteĉo. Ge li s gi pasteĉo. Gelishki. Kukurbo. I ja. Kukurbo. I ja. Tomato supo. Tomatli ugama. Tomato supo. Tomatli ugama. Glano. Gule. Glano. Gule. Korbo. Ta lu ja. Korbo. Ta lu ja. Zono. A da klo s di. Zono. A da klo s di. Libroj. Di go we li. Libroj. Digo hueli. Balailo. Gno sa s di. Balailo. Gno sa s di. Pilko. S qua tle s di. Pilko. Squatle s di.